Ekitabo ky'Ekyeshongoro eshuura ya 4 oburungi bw'omugore wa Kristo shwera esho ori murungi nkunzi yangye buzimazima ori murungi amaisho gawe ninkag'enkombe omu kyetwekyerero kyawe eishokye ryawe nink'obusyo bw'embuzi ezibyami omu rukiizi rw'orushozi Gileyadi amaino gawe nink'obusyo bw'entaama ezikyemirwe ezirikuruga kwogibwa zoona zigira babiri tihiine n'emwe efiisa. Eminwa yawe ninka karari n'akanwa kawe ni karungi enshaya zawe nink'ez'embari y'ikoma amahanga omu kyetwekyerero kyawe. Ebisa byawe nink'omunara gwa Dawudi ogwayombekirwe okubiikamu ebyokurwanisa oguhanikirwemu engabo 100 engabo zoona ez'amamanzi ge. Amabeere gawe nink'abaana b'esirabo abarikuririra omu myangangye. Okwisya oburasheshe ebunda bikawaho ninyija kwegiira aha rushozi rwa Sumuruna n'aha kibungo ky'obubaane. Nkunzi yangye ori murungi weena toine kamogo. Mugore wangye ija turugye hamwe Lebanoni naga amaisho nooyema aha mutwe gwa Amano aha mutwe gwa Seniri na Herimoni ori omu nyanga z'entare n'omu bibungo by'engwe. Ontwire omutima iwe munyanyazi mugore wangye kondeebiise oteriisho wantwara omutima n'orukwanzi rw'omu maraka gawe. Rukundo yawe kani nungi munyanyazi mugore wangye okunda kwawe kanikunkyerera viinyo kandi okutamiirana kw'amajuta gawe nikunkyerera emigaju y'emiringo yoona. Eminwa yawe mugore wangye neetoonya nk'omushongi obwoki n'amate biri ahansi y'orurimi rwawe okutamiirana kw'ebijwaro byawe nink'okwa Lebanoni. Iwe munyanyazi mugore wangye ori omusiri oguzitiire n'eshuro eyigiire n'iziba eryatiirweho akamanyiso. Ebibyirwe byawe n'omusiri gw'amakoma amahanga ogweramu ebijuma birungi by'emiringo yoona. Koferi n'otuti twa narada na karakomu karamu na kinamono n'ebiti byona eby'obubaane Sumuruna na ahaloti n'eby'emigaju byona ebirikukira obulungi. Ori eshuro eri hagati y'emisiri ori eiziba ery'amaizi g'amagara n'emigyera erikushuuma neeruga Lebanoni. Shwerwa iwe muyaga gw'aha bukizi bwa bumosho we simuka niwe ogw'aha bukizi bwa buryo rugayo. Huha omusiri gwangye omugaju gwagwo gutamiirane hoona. Kankunzi yangye aije omu musiri gwe arye aha bijuma bye ebirikukira obulungi.